Bienvenue pour cette nouvelle vidéo. Je soigne tout doucement mon rhume, dont je vous avais parlé tout à l'heure lors de la précédente diffusion. Alors maintenant, nous allons découvrir bruit de vague. C'est très reposant, c'est très sympa. Allez, on y va. Ok Google, parler avec bruit de vague. Bien sûr, voici bruit de vague. Voilà, donc ça dure en tout 2 minutes. C'est le côté négatif de l'application. L'autre point négatif de cette application, c'est que c'est toujours le même son. Donc bon, voilà. Il y aura un petit sondage qui sera publié dans quelques heures. Il vous suffira d'y répondre en notant ce que vous pensez. A, B, C ou D. D, la plus mauvaise note. A, la meilleure note. Voilà, donc je vous remercie d'avoir suivi cette nouvelle vidéo. Je vous dis à très bientôt pour une prochaine.